warraw-is, i leɛmum-is, i yemma-tnes, i yessetma-s, ad s-iniɣ yeɛṭiken ṣṣeḥḥa di cceɛr i s-texdem mmi Si Lḥusin, yexdem f tmurt-is, lḥemdullah newweḍ ɣer listiqlal, mais ayen yebɣa Si Lḥusin, yebɣa ad ikkes lmaḍerra i d-yusan ɣef cceɛb-is, wa ad kemmlen ad ilin ar zdat, mačči ad qqlen ar deffir. D aya, ad sen-iniɣ yeɛṭiken ṣṣeḥḥa, ur tettum ara Si Lḥusin, ur tettum ara baba-s n tmurt, yebɣa ad tefru s lxir, s lehna. Ncallah ur yettili ara wayen n diri. Ncallah arraw-is i d-yeǧǧa, lɛamma-ines i d-yeǧǧa, atmaten-is am yessetma-s, am yemma-s, ncallah ad kemmlen ad ferḥen, mačči d lferḥ, d lferḥ netta yewweḍ leɛfu Rebbi, lɛibad ddan akk, ddan yid-s, u mazal ttruḥun-d, ttẓurun-t, ttwalin-t, ferḥen yis. Ihi ad sen-iniɣ yeɛṭiken ṣṣeḥḥa, lwajeb i txedmem i Si Lḥusin, dihinna ad wen-d-iniɣ yeɛṭiken ṣṣeḥḥa, kemmlut alamma newweḍ ar wayen tebɣam, ar wayen tebɣa lɛamma. Ncallah kulci ad iɛeddi s lxir, wa ad ken-iɛawen Rebbi, wa wen-ifk Rebbi ncallah lmusteqbel amellal. D aya ad wen-d-iniɣ, yeɛṭiken ṣṣeḥḥa a tarwa, a yessetma, d aya i zemreɣ ad d-iniɣ ass-agi.